Amarieta nkorokwa Fred Gore. Achari eye yabeire egari eye Nissan eye Cruiser yarure korwa iga Ichundu korwa enchera ya Nyangoso ya nini ekorwa enchera ya ya Nyangoso yachire yaikire aiga Ichundu igoro twarinete egari yatang'aine buna tokorora yarusia ekona ekorosia ne brake yabutoka yacha rioka buna yaika ekona entang'ani aria yaumera yataka koebacha ng'a ngochia moino ni right side yaumera ekwerende ya Yaumera ase epigipigi yarenge oyaita abamura babere nabo bakwera on the spot. Acha goaka epavement eria batirire on left side, yamanya goaka omong'ina orenge oo nomwana nabo nere yamokorera oo, yamanya korwa oo okogoro kwarwa kwa right hand, left hand, okogoro okwo kero kwarwa egari bono yakora ekwerende naende ya turn, ya turn on right, nao yaika egeita kia nyagitari naro abaisi barenge ne epigipigi naro yamanya kobabwaterania baminchori, yabwaterania epigipigi eyio bono epigipigi noo ere nyaro yegari na egari eyio noo ere egeita kia nyagitari. Goikera bono iga abasigari baikire, baeirire emebere ende noo bare nyagitari na onde nyagitari. Abanto bakure batato, abande mbaratotebi, ekiagera mbare ororo babere bare hali mbaya kabisa.